rhyfedd iawn heno fechgyn, noson arbennig iawn. Mae golau disglair ym mhob man. Edrychwch i fyny. A ble ydyn ni nawr te? Rŷn ni wedi cyrraedd gwlad bell, ond mae bocsys ar fin cael eu rhoi i'r plant. Edrychwch pa mor hapus a chyffrous mae'r plant yn edrych. Mae'n well i ni fod. O bobl y capel, gobeithio bod chi'n iawn. Dwi'n gweld eisiau ffrindiau ysgol a ysgol Sul. Cadwch yn saff a Pasg hapus i chi gyd. sydd yn y darlun wrth ymyl fy ngwely. Bob bore a nos mae'r wedyn i'n tlws, mi wn na chlywaf hi. Does yn noddfa nerth i mi. Molwch yr Arglwydd, diolchwch i'r Arglwydd, oherwydd da yw ac mae gariad hyd byth.